диджекерген тергенігер бүкөтері үйтен сеп, кене 9 грамм ұяғынақ сымыта самай әлбәқ витаминнәғінен, онына микроэлементтардағынан білдер. Өте күннен күнді көрәтшілер, ағыз эфирге терген бері бүйіні тағарыны, мен София Нома ұйтавын. Бұл сырды біхеге бері бітігер, перипиолкалары үйті туту туғынан кәпсете біт. Бұл сырды біхеге ұлжысты кәлді біт, урбанет Николай Атласовқа. Өте күннен Николай. Рейнерге. Николай же бұл ән қағайысты бағар, қас перипиолка бары, онынан бұл қандық көрін перипиолкалар болалары? Маңным, яқа где-то білген күгінші 200 күндік бар. Тұн, 2 түгінші, 3 түгінші ат елді әдеуді. Бағырдаққа түрген бар елді аған, бағырдаққа чатаған дейді. Білім күрді қолым оқ болан жер. Ола үліхеттер мен тебе полынар олық бұмандық. Ачатаға жауын білін, олық ачаған тұрыр кәмдері. Сәуіні бұл перипиолкалар қандық перипиолка болалары? Манда бұл ана кекаски ген бар, фараон бар, онына ағаяқ черный смокин ген бар. Вот. Балар бұл ана тұғынан әттәқ дер. Бәмі төте ресторанда ағын боламын тұққа әтін мантын себе әйді ғразу. Бұйтан емін? Оны хүмгетін бұқылыру ала ажы тұғастырға, бақыластырға, сақылы лепескастырға лоқамай. Николай Антонович, бұл перипиолкалары тұппытың бір сыл болы дейбітің де? Бір сыл болы. Түйе барыстақ дейханатың, түйе әргәтің бұл көтердері? Атымен өте Қытайға әжеммін өлеге үйде бұтым. Онында көрдік бұна нарай күнлер себехе ағалылығы ресторанға қылуыра. Мен қылуыра ресторанға қолымын меға бұйгадынай. Қылуыра әте әразы тұққа керенер, ресторан керенер. Сымытын крестьянский рынок көтіп тарабын, оны тағаяқ мағасындар көтіп тарабын. Оның ағаты барды тол алажы тоқ маринуйдуын, каптигынавын, арағынты, арағы барды бұра болды. Әм күстіге тәңе туыратылар да? Күстіңе тәңе туыратылар. Атын, хамы үшін бұл, біле, төе бағыр әлбәді еқінсіп, ұныр түрген. Үші үйе қасты түгіншен харасты харан кебе еқінсіп. Әбетер оны күзатшаты еқінсіп, біле, өлі-өлі өпкіна. Он сатын жүй. Сәлі білген бара мүткер еққа бұл астарда, бұл көтердер жә инкубатордан тағысылар дейтілер жи. Ану, бір бұл көтер оғата кәкірі боларын білген көр еқпі күнді көрәтшілер. Бүйгі аға сетер көлі біт, онан бері бітін көрін. Сәрген, онына бәғді үйтіп таргетін батсап немер бітігер сұрыйын. Жәрі ол декке барықтайын әрі. Түйе түргенлік бұл сымыт инкубатордан тақсары? 17 күн. 17 күн үйер таққар. Бұл антон білін таққыпытын кәне бұрудырғы ұрақ. Бұрудыр ден бұлағына бұқ олыра 37 ғылай 7 градус қатырыр. Хәп анырадық бұлағына 35-34 градус. Тойс аргайдік біле бұл тұққа қаяқтарын нады. Үйерін еқтарын нады. Ой, үнір қыратшанлар жет. Кәрі, камера көрдірін дұ. Көрдер еқтара? Бұл дәлі. Араса абыты қатын қаппаған ағатшыла. Манылы бұт. Бұл ғатта әбіт. Ой-ой-ой-ой. Бұл әтті күннен тағыстылар дейтін жет. Бұл хабыстыңа тақсағаты ғытар ебіт. Көрдер еққара көрәтшілер бітігер. Ол әме бейтті қанай. Бұл хабыстыңа тағысты. Оның оның тағыстықтарына тәйі бері аны, Николай. Маған түрене болу жи? Бастан бастығы түймер ұтып атағым дағын әне бір күдік. Оныңтан жа ұжы әргі әдіп біле тоқтым. Бұл оқтағын күрдік. Қымыттан тақсыры кәр қас грамм болары? Ағайық, 200 грамм күрдік. Тәрі, ама кемеймін. Жәрі оны білін бұрудырғы қоқ бұд. Бұрудыр дем бұлар. Маңдалар ұғай әл. Маңна қас күн туралары қолы бұл ме тұқ күрдік боллаға жи. Бәйті инкубатор боллаға жи. Маңны ұлатықтар әрділі хиджалла. Онтан ұжы ағаң сен бұқ ұлы бұра тұқтар әрділі. Бұл ұжы неделі тәғілі. Ұжы неделі болан маңдық болады. Көрттер еққара оны ағамыз. Маңдық әрділі. Түрген байты ұлатылар бұл ұлақты? Бұл ұлақтар, ағыр дәқтар. Бұл Ата бұл инкубаторға тұрар білемелергер түгінен ағатағын ек? Бұрындарға маңы специалінен астақ болалар. Бұл апрелионы бетеминерді, апрелионы тұқтақ. Ол онына қаяң барандар де кехе, бұл кехе боландар болымды. Чешақта бұл ұлатындар та уже иммунитеттерін ланынар. Тәң бір құрық өлір, құлық қайыр, деті әхім ағы ғонча бір ғанаттыңна қалар.
онтон латалары ремесе онча бұрыгын фитер, онтон депитегер уже тух таққар. Мома қалуыра бәмін кубаторан ол бұтым, баста қаладилікті. Манна ұллағана Алиэкспресстан ба автоматический тухыл бұтым, система бұтым. Егер болылағана маныф латуқта, бұл ортатықтан халдыны обыры, онына кеннер екі канализационы тұрпа бар. Оның ғылағын берір. Олата беге қолуыра бұточка, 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 оны бұточка, барыта қолуыра 37 ғылай 6 градус. 30 ғылай әтті. Те 1-2, 0 ғылай, 1-0 ғылай, 2 бірігін погрешность бар болырсы. Бұл манна қолуыра мен 6-7-7 сымыды білді өмеге қылсы. Олатың оң әтті күнден уже 6-7-7 тоқтақ болады. Антон, колобур, бу инкубаторга, кас сымыт турари, кас кетерогото турари, перепелка бари. Канна? Ити бутыран. А, бу аларга да. То аларга, индита, биян чал тонча. Балара тюр мия алар. Мия жалдар. Тургенни кулаталар дейтінгі? Ага, колобура бидеген, икки инан уже хымыттыр, икки инан уже остолга барар. Хорохтара колобура. Атырдар түйет түйеге бір атыр, оныңтан ордығыты барда әкке барар. Бұнтан қолабыр күнге бір перепелка қас сыңыты берері, бір сыңыты берері дұғы әбетер қайдақ болары? Оны жа қапырыстырда, оныңды қолар бұтсам. Қолабыры үспейден бүреметен хаппатаққа әбетер бапше хаппатаққына бір неделі ғымыт көрбек күн. Оны мен ғаңаттан жа ол ғос күтан қаян, сақар күтан, витамин күтан жа қаян, әмеремен, томырыен бардақа жа бидарға әді қымыттан керім бұралла. Оның құлары қапыры сауыстыр. Ата кеге күнге маны етер болағаны қасырда, оны кеге біз әкінді манғар керек қынады. Оның тұханаттан жәделіға бидек кеті сағын арастығын, хыта ғымаран ға Тұз ұтылып керем бұрағын, ғыттан бұрағын, тұқырына үйістау атық, әйіппенден бұрын дашы үлден керем бұрағын. Аға, бұл беге көрәтшілер біт ұйталар, инкубаторғар күсімітін баттатан берекін ұқты дейінлер. Ұты баттатан берек қағып бұл әдегенін. Просто, мен олы өтемін жарықты бұр, бәрін біремем олы құқ. Қайым әті болды, ұлсығым әті әтшөйдік. Мен білін өп бұлардығын, кафе бұн әрейдім, ресторан бұр өлі дейі жәмін, доставка бұн, мұлатын әрі жәмін, бұғыр мәнің әрі жәмін. Сәп, Николай жәм, бұл перепелкалар бұд, бұ жағыққа тұрдылар, инкубаторға тұрдылар, онтан салғы, онына барадылар перепелканы ұғақ қоғы бейш? Сүйіс чека. Олада бейі қолуыра, жен ұлақын болғанда үсі қас бағар әтәсті еқінсіп. Қолуыра күгін түмні ұлара бар болғана, ұчаға қолуыра жен түмні түмні үддігін үйі әті қарақат деген. Ұта болғана барды автоматизированы. Құрдерек қара бұтырар дейді? Оны бәлер томсы дақтарына бұл ұғыта түйер. Олеген мен ұғына білді құта мәхемен, оны күнге білді құта бұл. Маңды келеткалары оңыр бұтым, ғымыттарда беталдыра түйерде. Бұл оларан бір балтара неделінен ғымыттық тақтар. Оны білейін өсел түгітін атырын бақа қатан қалылды бар. Олеген үже бақа қатжалы сүтектілерді. Түгінар түгіта атыра бұл қасы еттен білден барары? Бастығы ғымытты. Бастығы ғымыт бағылла, барда үже қалуыра атыр қаята, түгі қаята, ғымыттата, онтан арар тағын бары. Олырманда бұл барда түгілер оны қас тұққа бейді, түйет түгіға бейір атыр түйілен берер. Ошаға бұл маны инкубаторға Мұхетті күнінен тоқтақ таққан. Оны перепелка қолыбыр атыра дағыны ғоқ ғымыттың әпте бетінде? Перепелка ұнан адай бар. Қолыра тоқы асқара тұттылар болдағына атыр дағы ақып. Қолыра тоқы ол кені бе ағатық тақ бірген процесс күп болдай. Онтан әлбәтер әрі болдақ бұтына жа бұ атыр қаян дағыны бар болдақ. Әпітін амтанын өрегілер оққалық құдың сәп ағанан
сымытын жылтоғын әме бартын әргілеріп қолып құнысы. Оны түгінен ағатағын қолыбыр бұл интернетке дағын ғорырларынан, кенегеға да ғорырларынан, оғыру атағын әмесе бүлдерден ғорырларды? Бар, аға. Вот қолыра бұлырын Артур әмкәміл өспіте қолыра от берен Петрушқанын ағамықтары. Амтандығар әме берер әмет ол амтан қолыра. Бұл аты бе білген любой әте қолыра сұйатын түхі сұйлақ болары диетической болар дуд, қайдан қамтарнақ болары бейі маңы өзі бәйбет қайықтырында. Қолыра ғам үші үйенті маңы бері шайдаты әм бән түрі тұған, оны бән күнлерге боқ күрдік болар болар. Түрі тұған, итаған ұлатынан антыда тұқ ден. Выращивание ден түгі үйдек қынады біз. Қолыра просто Мария емден ақтаваққа конкретно бұл үйнайы күрдік үйінлерін ұлатынлары қағапты. Тұғында бұл үшелінің системата полностью автоматизированный бұл он әр. Бәті аскутар, бәті сағын растыр, бәті ұқытар. Оны тоққа кейін сәбәбеттен. Мене не әкәлдім өрсені. Оны бұл ұқытарын әме бартын бәйін тау күйден бұдың де, Николай? Аға, то YouTube бар. YouTube-нан оны Google аты, жеті таңынты барыта нек тоқ барыны. Аны ұлтау тоқ кен мене не барыты. Бұл үрінде хавааш кеттері де бары бұтыт. Ресторанлары, кафелары, общепиті. Оны ол... То, осын үлігіт жандар хатан олар баттар бейсігер. Туғы деген мақтайық. Туғары нада кейік ресансқа айстылақ болуқтаға беттен мене не әкәлемен қолыра болжы. Ол поставка әппетін соқылағыларына қайдақ олар бұты еген тұл ескен қалып. Оны қолыра бұл түрген ғос ферманы қайдақ оны қолыра білін ол атылған еттәкпін ол қас 5-6 жылынан бірді лағыр болар маны қолыра 5 жылы херінің бірін түхі бармашты бір үйді қынсыпты. Әлбәт еқінші. Әлбәт еқінші. Маны бірін жон дұробиятын үйін түхі бар күхілілер болам. Бұл маңында кәт мастерек оғандай болды деп. Николай Антонжа, бұл сымыта ағыттың емей олыққан тұтылықтақ болдыға дей. Оны қолыбыр оғыр отағын сетіғана сымыта қайдақ болар ей? Олым үші болар бұлар. Оғыр отаға мұрқып қолыра сетіғана жылтуға күхілінің нәқ болар. Қолыра маңында бұл аспитер мұтықча туақ әбен бер дақпытына. Мұтықча онына туақ әбен бер дақпытына. Амтана болғана маска төрін күрдік амтанына ақ болып. Бұл бейгі бейді бітігер көрәтшілер біт күтті қалылар. Бұл күнге қасым өті береріден үйталар әсетті көр. Отталығы үшедік бардың әпкәгін наққына, ұтын қаяған ағын бардың әпкәң ордаққына күнге даже керей үміті үміті ұқтарынсы. Үшей баға ебітті. Онтан перпиолқа тылыр доу дейінлер Булуа. Тоби ни пака лого ти хола. Значи тем пака аха таму на норо вот ку ду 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 аха таму кому яву на даш ди орала он дик. А то пака па. Николай, Антон же кын каскрадска туралары юнна билген каламыт сласти, аны бу хотамы ти хе ары сөрүн болонна да ду, сиктек болонна да ду, этине эн туга тиңете. Улакан сиге хок болокта. Кадора кета авто нимбрахан сиктақ қуанан маңыр. Онына тоқ сквозняк оқ болықта. Қолырым бір аңыр әрейдім, екі сағамын әрей баппын дейді. Екі аңырылың нағыз сквозняк көне өлең қалып. Онына тоқ... Онына 10 градустан түйімен әр алдыра. Әвінтон, жабу, қас үйдіріттен сымыт берер дейді бітей? Екі сүйдіріттен өзі сымыттарын берерлер. Атыры түхеті білден өзі кеметті барар, кем сымыттан алыр. Оның түрге бұрысы. Отчығына қолыбыр кейі қайысты өтігер бәйте бұл перепролканы тұтан? Қолыбыра, мен бұл хас, қолыбыра, бұл білген қолыбыра оғатын ұлым, екі үйінен хымытын сетім, күйін барбекюлар местім онына түбіттәй. Әнтон, бір перепролка түйі ғуны елі ағай? Тоғыз үйдерлерді ғымыттыңдар, онта уже ғымыттыңдарай мәлтән кенім бара. Оны қолғыры бұқырағыт уже түрейте ең уақыттар дейді, түйте уақыттар бағалар бұл. Бәте витаминдерін барты ғымыттқа берілді. Оны бірін әме витамин берен қаян, қаян еқіні, қыдышқалан еқіні, нюанстарда. Интересный байлар, ведь он кырджыбыттары белілер ду. Кырджыбыттары белілер. Түйте уақ Бұған алар бұғыдылар бұғырымыттан әрелдір.
Ары эдер курдук көрүнгө актерепчи, атас көрүнгөлөр көрдөп бүтүнө. Баага алар хаянын басты күнүктөн. Таа аяк элген эвен бир. Премьералардын курдуктуна. Эмнтон белери бу перепелкалар бүтчө төк апырын септери, кайындары деген билелер ду, майгылара хигилелер кайдагап ти курса майгыныр ду, эбетер отой тосту аттар ду. Атта эмди курса майгыны була, бир токтор була. Кынан баранта тухос. Капыры соустар мия. Өлөктөр бар элелер деп күрдү. Хымытта токтор бар, хымытта аттар. Уну капырыстыра. Кырты көлген эмен ол хымытта ат дегендер кистан хымыттылар дегенде көрдү хана аттаган, витамин берет. Иттердин хактарын бардык комуян каяан ол ырастан каяан бир дагы жөчө бир агайды кымыттан кирен баралар аял кага боло же бар энди отчогон на интерене деребитче отчогона бу өлөктөрүнө бары өлөлөр дейтиң кымытта атактарына бары кымыттылар дейтиң интерене мейгылактар эбитти төрүлөрү эме бар бидде төрүлөр эбет аттыр алектер Анта бу көтөрдөр сергестегендерем аттыларгар атын көтөрдөрү тутуукка хаптуу. Тутуукка хаба. Тоа ми кетар била колора, индуктор олар во индуктора ќе бади, индуктор, каде ми индуктор ќе ја нахос. Тоа индуктор колора тоа каприла во, тоа хос. Етенија, тоа е индуктор ол ја нара нин, а таа ну ибак колора таа таа ин го жела била манна онуко. Не, а стар манна кутан кесин да го биеле. А колора се таа таа киа таа Оно кинге бидо утум кото во недела бидо хаган растивен то генерално уборку домаро, онда тој ми е многу заштурало. Николај Антонџе, букот од дери итенин, ембегар тух санга на ариден. А тој ќе инкубатор ќе на гормон бидин, ох, колора асастибер ми лохан тух вола, колора раст температура на кандук полошека, кандук монука каст температура, екка кандук температура бидо ка хмнири кататар инден тух тари уеретти онда тој توخت یم بار. تا البق پای من امید تو کوین نداره ولله. به هنگامی بیله کنند. کدک او افتماتم برای کدک اهل‌لری کدک میکرالیمین ری هدکت نبکیو مندک بولری ولله. آنتون از اتام تانن اولرت یکن سب سمت اتام تانن اولرت یکن سب. پس اینجی بیلر اندرک باتون بین اینجی بر بیله تری هنری. Қалауыр бұл марков амтанын ұлыққан бағарар болақына перепелкілерген марковынан ұхаты қыннады болға жи? Қатында, әме наға ұрауыны марков құды болбат, но әтін өңі олар ер. Онына ол сымытын тұғы олар ер. Оны тағанын өсі қолуыра арас ингредиентлер әмен бері қыз. Ты туа, тоқ. Күнді көрәшілер бейге аға сефир көрелей біт, бұ асырда бейге урбанит Николай Атласовқа кәлін тұра бұд. Николай бұ күрдің перепелкалары үйтен бұ қайсты батын ұлатын нарар. Онтан же Николай бұ қас үйттан, оғоға қас сағаттан дұ, үйттан дұ бұ перепелка ғымытын берек қоғы бейт. Бейге тұқы алты сый бұдықтан ала бұды білоғын бұғаран барам бұд. Бұғараған, оны орды бұдықтан 5 минуты тәптіраған. Жылтығын бен сейген, білуын оғау берем. Витамин болақ, тоқ микроэлементері, надер микроэлементері барда бар. Оғау білейін, ағыр ұнат ол нарайы қас күні айта терепілмейін егер. Әмінтон, қолабыр, бұл 5 курсы сымыта, бұл 1 перепелка сымытығар тәңіне ақтейлерді. Ол атам 5 курсы сымытын. Ең керете бұл бір перепелка ғымытын етіққіне ән құртаққар дағаны үшігей болар, әлбәқ витаминіне ақтағаны, онтан жы бұл әтін тұғынан әме арастық сұриялар жи, ама диетическай дейлер, оны түйе түргенік бұғары, Николай? Аға, түйе түргенік бұғар, оны туқтен бар. Хынаты ғырақан, әп. Құлыра, ол бігі себес тоймағай Үйірғақ жандар бағылар, диеталар жандар бағылар, құлы бейт бұрысы тә, таба тә, кейділер қолуыра. Онтан туғара арызына бір азен арылып, кейе қолуыра, олық қолуырын туғара ағыры әмбе бензин бұрла, деп отта. Қайда бензинні апыраққалы мүкінді, онды ұжы жөндік кейе үйірі көті үлегер қамданар бұл. Онына бұл кене бәді тұспы амтан болан менюға керен берер қолуыра. Оны түмен үйгейе маңнүктен еп бітім, онына қолуыра бұл ресторан қалақа сізді себе әт әстәйінна бар дейді.
Эвентон, чебу эльбетер битигар тунган келлах петнем. Холовар курса сымытын инкубаторга уган барандарманды эргите хаджаллар дилерди. Оно перепелка хамытын хайдай. Перепелка хамытын эргипекен да хайавактан да ура михаган унна унан киха. Антон, ты утром кореш джан, влажно, хен кореш джан, блин, барта автоматизированная система, которая будет уачатана пигини, келенген утром кутам береган, температура на хартум маде ми пигини, барта сигнал, келен он дугаргана, тохто на лохан знание на того, то знание о бли температура распределения тнера, он обет, я холодный, то никакие, то варом урон хэпэвит, сэна. Интересней бывает, ага, он там чем, бу холовур, бу клеткага барта бир перепелкалар тураллар же, ону холовур бейбелергер тураннар сымыттара холовур хайдах болари. Ага, тохта баба, кратк сырня ора, сымыттар бета токунян тюхер алгара бугун, оно то бу улхан породалар, бу ата улхан же, обычно хорок перепелкалар будет хан болар. Магазинные натуралы будет ханг. Бувалар была она, был холод белый дигар. Бета дигина тулу ханаче пил бурлать. Он чапуска курдтерди, холовур курса бит чапускалара улатани стяктерня джабу. От ин ортота бачкей булатчилар. Антон холовур атин перепелка сымыттарин эми уган беремин холовур сангардан беремин дигер сиякинди. От ухна кер сиякаре. Антон манда ми курака эми эльбак заводчик бат, ха. Где-то уанча вар бахла фирма манда. Она олор гатахан, она олор якабегилер минкилерги беремин джабу куду бил атстахабут. Әйбетер бұлдағына Москваттан ең қасты бұлды, че анараттан әмесі бе қан кәдер, ол қаны көтір бұл құлланбан әмен дашы қайдан үйінлер әді. Онтын үйінлер бәді қана бөті бітекер ұлы бары имбелиттер түрілілер, құмыттабаттар түрілілер, қан әм бір ұлыр еліна. Отчығына айылға хоконда баларға мие бар болыға жи? Бұ айылға хоконда ұлық Чуешедер кондуктивы кондуктивы. Каятлар даны бітті, хымыттабақты бітті, хымыттабақты. Кредилар даны бітті тұралар, де? Кредилар даны бітті, мия. Онына жабу қанын әме үті күрдік ұларыта тұруқтақ болақ бітті? Аха, қанын ұларыта тұруқтақ. Нар бір перепелка хымытты хымытты тұрдағына әргерер, хымыттабақ болан керен барар, олеген қаны әме бұл перепелкаларға ұларыта тұруқтана деп. Николай Антон, жабу перепелканы тұтуан бағалақ көрәтшілер бітігер, ән тұқ себені берең әтей, оны тұғы бағарың әтей? Анта тұқ кен, күнгі беремелек болуқтақын, хасы да оны кейі, тұрықта ғарашқы етелдер масыналарын тахараларғыр, ахата мүхелдер оны кейі масыналарын ұралым бағанар сыбыттарын қомиоман баралар қолуыра, оныттар әме бағалар. Сағын растығы жақынады, хыттақ күлдір. Жегер етер қаянбат, потому что бұллақтар. Хеп, бұллақ. Ол ең туыра қотонды, дашалақ, деревне олық хамы тоғы көрді. Қолуыра деревне білім бағалар бұты том пар, яқтарыта, хүнка, яқтарыта, мияманның тұрылы бұл. Вот, но еще есть дырыген әме бар. Қолуыра бұл бір квадратный метраға бағамы еді яқынсы. Қолуыра бір бандық батареяны гаражқа ұрдықа қолуыра күнәе себеге сымытын әбіспешімдер болған. Жекерген онына бұл химиехей әті, әме хиел ұрыр болдыға жи. Ағантан жа бұл түйлерін кейі туаққа мүт туғанын сәп ту? Хоқ, түйте ұлқан туғата хоқ, бәті дағы түйте қайық. Аны ол ұлабыт, онына та ол күптігінен кіреуіт, онында туқ бар, мандығы түйі растығы бар. Оны орбибут ұлғанынан баран растыда әр. Онтан дашы дегенен кірдік, Тобто кайф було хана, єдин хлопець власне таке ангел, але расти гина. А то із органдарин, кіє ту хамат поллагає? Із органдарин да я на обуви така не мали бердах, паштет і на морока, то нам то на любителя є. Ні бастан кайф, кіє бастан хагалан стар, кади бо нам вона кайф, а то біде гер, вже хар, ельбетер бен інкіру вадна, ей, коло це, що я бабрю то такала. Фаршированный, копченый, вяленый. Это бартон бурулар. Блин, хамать турген кулурат тапака. Блин, току бухарабын дими. Махана оттулар оху хигер бухарабын. Че?
икетүттүн температура берен разы түркен таккан маска жүрөт. Эм онна кайстыбаган бул перепелкалар перепелкалар тутар барыстак дейтиңди. Барыстак атакынан баран ал барыскар биле кабара мен аварта башты кайстырдын жаттынат кейтор кафе лахту токтакты болот надо деген. Потому что мен кабара бул ресторандак болмун, уну банкетный заллак болмун. Мен онна анан ордом. То есть уже сыллак руктак CBS бу ресторанга барыктак. Бу мана бастан албаган орокна канна батарамын же вопростор кеп кетти кымна деп. Онда канны гана бир барта бир сыллак руктак. Ага. Николай Басырда күстэх үлегеттен биз буланган биеге сүбе ама бербиккер мактанабыт. Ага. Эсе даганы бу перепелкан элби турдун котонун улаттын деген баганабытын тердебит. Антан күндөкөрөтчүлөр манан биеги бу эфирге таксам битебит. Бенделликке көрсөккө дерим. Өрөбүлөргө тинчейди катарың.